қазір осы беріліп отырған бағдарламаның көп берері көп бізге адамдарға жаңағы көмекші құрал ретінде. Себебі кейбір жағдайда шыны керек ата-аналар ата-ана ретінде біз түсінбей жатамыз балдарды. Сондай жағдайда немесе шыны керек жаңағы билікті пайдаланып өзімізді жаңағы жоғарғы ата-ана ретінде санаймыз да баланың жаңағы кішкентай баланың қабілетін оның көзқарасымен пікірімен санаспай жатамыз. Соның бәрінің шешімін осы әдемі роликтерден табуға болады. Жаңағыдай көрсетілген суреттеу арқылы және олардың шығу жолдары қарастырылған осы жаңағы роликтердің. Сонымен қатар айтайын дегенім, әрине бұрынғы заманмен салыстырғанда қазіргі заманда көптеген жаңағы бала тәрбиесінде айырмашылықтар көбейіп кетті шындығында. Қазір енді бұрын қанша дегенімде қаталдық көп болды шыны керек, қазір еркіндік. Алайда бұл жерде біз еркін тәрбиелей отырып белгілі бір шектеуліктер қоюымыз керек екенін бізге ұғындырды. Яғни барлық ата-аналарға айтарым, осындай жақсы нәрселерге қатысып жаңағы білімді кәсіпқой мамандардың ақылын алған жөн деп санаймын.